Kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni, ke mamata ki heʻetau polokalama, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu heni ki he tui ko ē ʻoku tuʻunga ai hotau fakamoʻui. Ko e hā e tui ʻoku makatuʻunga ai hotau fakamoʻui. Mahalo pē te ke pehē ko e fai fakamoʻui tui kotoa pē, ka ʻoku ʻikai. Hangē ko eni. Fanongo ki he talanoa ʻo e tui ko ē te tau fakamoʻui ai. Ngāue vahe 16 veesi 30. Manatuʻi e hiva ko ē ʻa Paula mo Sailosi, pilīsone pea faifai pē ʻo hanga he ʻEiki ʻo luluʻi. Pea fakaava. Pea ʻā hake sela ia ʻo pehē kuo hola kau pōpula, pea ko ʻene ala ke ne heletā ko ē ke toʻo ʻaki ʻene moʻui, mo e ui mai ʻa Paula ki ai, ke ʻoua te ne ala ki ai, ʻoku nau kei kakato pē. Pea ʻoho mai e tangata ʻo ne pehē, ʻo ne ʻomi kinaua ki tuʻa, Ngāue vahe 16 veesi 30, ʻo ne pehē, Houʻeiki, ko e hā ʻeku meʻa ke fai ke u moʻui? Talaange leva ʻe Paula, veesi 31, pea na pehē, Tui falala ni ki he ʻEiki ko Sīsū, pea te ke moʻui ʻa koe mo ho fale. ʻA ia ʻoku mahino pē ko e tui falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e faʻahinga tui fēfē ia? ʻOku fēfē e anga ʻo e tui falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa ia te tau moʻui ai? Ko e ʻuluaki meʻa, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e tui ʻa Siutasi. He ko e hā e tui ʻa Siutasi? Manatuʻi ʻenau ō ko ē ki he fale ko Lāsalosi mo Mele mo Māʻata. Naʻa nau ō fai ʻenau kai fakaʻosi ʻa Sione vahe 12. Pea toʻo ʻe Mele e hina lolo ʻalapasita pea ne hanga ʻo fahiʻi. Pea ne hanga ʻo tākai ʻaki e vaʻe ʻo e ʻEiki. Pea hanga ʻe Siutasi ia, ne mei ʻave e hina ia ʻo fakatau ke maʻu ha paʻanga ke ʻofa ki he kau masiva. Pea talamai leva ʻe Sione ia, ʻaposetolo ko ē naʻa ne hiki e meʻa. Ko ʻene lea ko ē talaʻehai ko e pehē naʻe mamafa e masiva kiate ia, koeʻuhi ko e kaihaʻa ia. Pea ko e meʻa he te nau pua paʻanga, naʻa ne faʻa ʻave e ngaahi meʻa naʻe lī ki ai. ʻA ia, ʻoku mahino ko e tui ʻa Siutasi, naʻa ne muimui ia ki he ʻEiki. Ka ko ʻene muimui pē ʻana ke maʻu haʻane meʻa mei ai, ha paʻanga, ha meʻa fakamatelie. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai naʻa ne ala ke pua paʻanga. Pea ʻoku tatau tofu pē mo e tui ko ē ke pehē ʻoku ou ʻalu pē ki he lotu, ʻoku ou fua pē ngaahi kavenga, koeʻuhi ke maʻu haku tāpuaki, pea ka tāpuaki ʻeku fānau. Kapau ko koe ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo fakatokanga ko ē, ʻoku ʻikai ke maʻu ha tāpuaki ia ai. He ʻoku hangē pē ko e tui ʻa Siutasi. Naʻe haʻu ʻa Siutasi ia ki he ʻEiki ʻo muimui he ʻEiki, ka ko ʻene fakaʻamu pē ʻana ia ke maʻu ai haʻane paʻanga. Manatuʻi e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Tīmote vahe 6 veesi 6 mo e 10. Ko e meʻa fakakoloa ʻaupito ʻa e lotu moʻoni ʻo ka ō mo e loto topono. Naʻe haʻu ʻa Siutasi ia ʻo fakafōtunga mai ʻoku ne maʻu e lotu moʻoni. Ko ʻene ʻuhinga pē ʻana ia, ko ʻene ngāueʻaki ʻe ia ʻene lotu, ko e meʻa ke maʻu ai haʻane koloa. Kapau ko koe ia, tatau tofu pē mo e tui ʻa Siutasi, ʻikai te ke moʻui koe ai. Talamai ʻe Paula, ko e ʻofa ki he paʻanga, ko e aka ʻoku tupu mei ai e kovi kotoa pē. Pea ko e niʻihi ʻi heʻenau ala ki he meʻa ko ia, kuo nau hē mei he lotu. Pea nau hokohokaʻi ʻaki ʻa kinautolu e ngaahi mamahi lahi. Sio ki ai, kapau ko hoʻo haʻu ʻaʻau ki he lotu hangē ko Siutasi ke maʻu haʻo meʻa ai, ke hē koe mei he lotu. Pea ko e hokohokaʻi ʻaki koe ha ngaahi mamahi lahi. ʻE fakamamahi kiate koe e fua e ngaahi kavenga, ko e ʻuhinga ʻoku ke pehē ai, te u fua pē naʻa maʻu. Fakaʻamu e ʻEiki ia ke ʻoua te ke fai ʻe koe e meʻa ko ia. Fakaʻamu e ʻEiki ke ke haʻu maʻu e moʻui ʻa Kalaisi, koeʻuhi ke ʻoua te ke toe lau ʻe koe ko hoʻo kumi tāpuaki ʻoku fai hangē ko Siutasi. Hono ua, ʻoku ʻikai ko e tui ʻa e tēvolo, he fēfē tui ʻa e tēvolo. Tui e tēvolo ki he tokāteline moʻoni kotoa, ʻilo ʻe he tēvolo e meʻa moʻoni kotoa pē ʻo kau kia Sīsū. Tui ia ki he tokāteline totonu kotoa. ʻIlo ia ko e ʻOtua, ko e Tahaʻi ʻOtua, Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻilo ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e Tokotaha Tapu ia ʻo e ʻOtua. Mou fanongo pē ki ai, ʻilo ia ʻoku mafai ʻa Sīsū ki he fanga puaka mo e meʻa kotoa pē, kole ʻe ia kia Sīsū ke tuku ia ke nau hū ki he fanga puaka. Mou sio ki he tui ʻa e tēvolo. Tatau tofu pē ia mo e tui ko ena mautolu ko eni ʻoku ō ako Tohi Tapu maʻa e toketā Tohi Tapu. Talamai ʻe Sēmisi, ʻoku ke tui ʻoku taha pē ʻOtua, ʻio mālō ia. Pea ʻoku tui pehē mo e tēvolo, pea nau tetetete. Sēmisi vahe 2 veesi 19. Mahino pē te u fanga ke ne māmonga ʻo pehē tokua, ko e ʻuhinga tokua ē ʻoku hala e tui ʻoku taha pē ʻOtua. ʻIkai ko e ʻuhinga e foʻi veesi. ʻUhinga ʻa Sēmisi ia, kapau ʻoku ke tui ʻoku taha pē ʻOtua, mālō ia. ʻOku tonu hoʻo tui, ʻoku tatau hoʻo tui ʻa koe mo e tui ʻa e tēvolo, ʻoku tui pē mo e tēvolo ki ai, pea tetetete. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sēmisi ia, kapau ʻoku ke tui koe pē koe pea ngata ai. ʻOku ʻikai ke hā ia ʻi hoʻo moʻui ko e ʻofa. ʻOku ʻikai ke ha fua ia e tui ko ia ʻiate koe, ke ʻofa ai ki ho kaungāʻapi. Meʻa kimui ē pe ʻoku ke ʻalu ʻo fua e kavenga ʻi siasi, ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Sēmisi, Ko e fua ʻo e tui ia ko e ʻofa. He ko e meʻa ʻoku tau hanga ʻe Sēmisi ʻo pehē ni. Kapau te ke sio koe ko ho tokoua, ʻa ia ko e lotu, ʻoku masiva, pe fiekaia, pea ke talaange ki ai, ʻalu pē kau lotu atu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu haʻo meʻakai, mo ʻoatu haʻo paʻanga. Ka ʻikai te ke toʻo koe ha meʻa ʻo ʻange ki ai. Pehē ʻe Sēmisi, tatau tofu pē mo e tui ʻa e tēvolo. Sio ki he lau ʻa Paula, Kalētia vahe 5 veesi 6, ʻi he tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū, ʻoku ʻikai ke mamafa ha toe kamu pe taʻekamu. Ka ko ha tui pē ʻoku ngāue fou ʻi he ʻofa. ʻOku anga fēfē ʻetau ʻilo ʻoku tau tui ki he ʻOtua, he ʻoku hā ia ʻi heʻetau ʻofa. Pea ko ʻetau ʻofa, ʻoku ʻikai ko e ʻofa fakatonutonu, ʻoku ʻikai ko e ʻofa pē ko e sio atu ke toe maʻu mai ha meʻa. Tautolu nofo ʻi muli ni, tau ō mai pē ʻo ʻofa ki he kau folau, ko ʻetau sio atu ke tau ō atu ki Tonga, tokua ke nau ō mai ʻo ʻomai haʻatau meʻa. Pea kapau ʻikai ke tau ō atu ki Tonga, nau ō mai ʻo ʻomai haʻatau meʻa. Naʻe tonu ke ke tuku ʻe koe hoʻo ʻofa ki he kakai ko ia. Kapau ʻoku ke nofo muli pea ko hoʻo ʻuhinga hoʻo ʻofa ki he kakai siʻi folau mai mei Tonga, tuku ia ʻe koe, mole ho taimi ʻo ʻikai ke maʻu ha meʻa ko ia ai. Fakaʻamu e ʻOtua ia ko e ʻofa ʻoku tau fai, tatau mo e ʻofa ʻa Kalaisi. Ko e ʻofa ke moʻui ʻa e taha, ʻoku ʻikai ko ʻete ʻofa pē ke te toe ʻuhinga ke sio mai pē kia kita. Hono tolu. Ko e tui ko ē, tau mo, ko e tui taʻeʻilo pe taʻemamata. Ko e kakai ʻoku nau maʻu hala he folofola ʻa Sīsū naʻe fai kia Tōmasi. ʻO nau pehē, tokua ko e tui ia ʻoku tau kuikui pē tautolu pē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe toetuʻu koā ʻa Sīsū mei he pekia pe ʻikai, ka ʻoku ou tui pē au ki ai. Ko e tui tēvolo ia. He ko e kapau te pehē, kapau te ke tui, tui mālohi pē koe ʻe ʻosi pē eni, ko e ka pulu pauni ʻe ono e tafaʻaki. Tui mālohi pē koe. Sio, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻe hoko. Tuku kehe kapau ha taha ia ke kuikui ka ha taha monū maʻu pauni ʻe ono tuku tafaʻaki. ʻOku ʻikai ko e tui ʻoku ne ʻai ke hoko e meʻa ʻoku ke fakaʻamu. ʻOku ʻikai ko ʻetau tui ki he ʻOtua pea hoko ai ʻo ʻi ai e ʻOtua. ʻIkai, ʻoku ʻi ai pē ʻOtua pe te ke tui ki ai pe ʻikai. ʻOku ʻi ai pē, naʻe pekia pē Sīsū pea toetuʻu, pe te ke tui ki ai pe ʻikai. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻene folofola kia Tōmasi, monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai mamata. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke mamata Tōmasi he ʻuluaki hoko mai e, hā mai e ʻEiki he kau ako. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ia. Naʻe hā mai e ʻEiki ʻo tuʻu ia ki he toko 10. Pea haʻu ʻa Tōmasi ia, talaange he toko 10, naʻa mau mamata ki he ʻEiki. Talaange ʻe Tōmasi ia, ʻikai ke u tui au kae ʻoua ke u mamata mo au. Sio, naʻe totonu, ko e ʻuhinga e ʻEiki, Tōmasi, monūʻia kinautolu naʻe ʻikai ke nau mamata. Hangē ko koe. Naʻe ʻikai te ke mamata koe ki heʻeku hā mai, ka naʻe tonu ke ke tui ki he meʻa naʻe tala atu ʻe kinautolu naʻe mamata. Ko e fanongo ko e meʻa ni, tala mai e kau tamu naʻa nau mamata. 1 Sione vahe 1 eni, pe ko e veesi 1 mo e 3 pē. Ko e ngaahi meʻa ʻoku kau ki ai e folofola ʻo e moʻui, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū. Ko e ngaahi meʻa naʻe ʻi ai mei he kamataʻanga, ʻa ia ko e folofola naʻe ʻi he kamataʻanga ʻi ʻitāniti. Naʻe feohi mo e ʻOtua, naʻe feangai mo e ʻOtua, pea naʻe ʻOtua ʻa e folofola. Ko e ngaahi meʻa ko ia, naʻa mau fanongoa, ko e ngaahi meʻa kuo mau mamata ki ai ʻaki homau mata, ko e ngaahi meʻa naʻa mau siofia pea fā ki ai homau nima. ʻIo, ko e ngaahi meʻa kuo mau mamata mo fanongo ki ai, ʻoku mau fakahā kiate kimoutolu foki, koeʻuhi ke mou maʻu ʻe kimoutolu foki ʻa e feohi mo kimautolu. Pea ko e feohi foki ʻamautolu, ko e feohi mo e Tamai, pea ko e feohi mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Sio, ko e ʻuhinga naʻa nau fakahā mai ai. Naʻa nau mamata ʻaki honau mata, nau siofia, fā ki ai honau nima, fanongo ki ai honau telinga, pea nau fakahā mai. Ko hono ʻuhinga naʻa nau hiki tohi e Fuakava Foʻou. Paula mo Mātiu mo Luke mo Sione, ko ʻenau hiki tohi e meʻa, ke tau tui ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻa nau mamata. ʻA ia ʻoku monūʻia kitautolu ko eni, naʻe ʻikai ke tau mamata tautolu he meʻa naʻe mamata ki ai e kau ʻaposetolo. He meʻa naʻe mamata ki ai ʻa Pita mo e toko 10 ki he ʻEiki toetuʻu. He meʻa naʻa nau mamata ki ai, nau mamata ki hono hanga ʻe Sīsū ʻo lolomi e peau he tahi Kāleli. He meʻa naʻa nau mamata ki ai hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi e fuʻu kongakau. Naʻe ʻikai ke tau mamata kitautolu ki ai. Ka kuo hiki tohi e meʻa ko ia maʻatautolu he kakai naʻa nau mamata ki ai. Monūʻia ka ko kinautolu naʻe ʻikai ke nau mamata he meʻa naʻa nau mamata ki ai ʻa e kau ʻaposetolo, ka tau tui pē. Sio? Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. Ko e tui ko ē naʻe fakamoʻui kitautolu, ʻoku ʻikai ko e tui ʻa Siutasi, tui kumi koloa pē, ʻoku ʻikai ko e tui ʻa e tēvolo, tui pē ki he tokāteline moʻoni ka ʻikai ke liliu ʻene moʻui ke hoko ko ha taha ʻofa. ʻOku ʻikai ko e tui ko ē ʻa Tōmasi. ʻA e tui ko ē ʻoku pehē ʻe he kakai ko e tui ko tokua ko e tui taʻemamata pē ʻikai. Ko e ʻuhinga ʻetau tui, ʻa kitautolu ko ē naʻe ʻikai ke tau mamata ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau tui tautolu ki he meʻa naʻe mamata ki ai ʻa e kau tama ko ē, koeʻuhi ke tau maʻu ai e moʻui, tau toki hoko atu ai.